John, if you want to put them on. Gur magad chahirlig agus gur mil magad den cur laut livinov agus maratá lúte gut tá me chahirlig ar COGG an córla me dachas gweil an córla o me dachas gweilta agus gweil scolíchta agus is privléide be an bhúr measc enúf. Buníoch COGG faoi nachta dachas an édig na go hocht chun córla chur ar nera agus ar an CNCM nó an NCCA mar le gach é níomhainn le tagas na gaelge agus tagas tríomhán na gaelge. Agus chuige sin tá míid chun roinnt córla a chur ar an gcuiste seo anmh. Mar atá lúte in san ráis tosig agus tá go leor printí ordathe ag caintóirí eile so níl me chun dul tríd iad sin ar fad. Ach is féidir le ghlacha leis gach rud atá lúte mar leis na arnáil íormhana dachas agus buna dachas atá ag tagas tríomhéarla go bhfuil an scéal I bhfad éireann níos measa. I bhfad éireann níos measa in san arnáil lán réilge. Mar timpeall defán giad ar an meán de bhúntóirí atá cáilethe a ránóch post is scoil lán réilge. So de gná féin gael scoilna agus scoilna gaelteachta timpeall defán giad dus na hiirtais ein scoilna béarla nuair a fógrítar post na búna agus mar sin de. So tá an scéal seo ag dó na geribe ar lucht an réile dachas le fada an lá agus buchas le dia gúil an scéal inis I méal an phobal tuisgúil black lí brúta agus an arnáil béarla brúta agus go bhfuil beidir fán éisteachta níos fearr inis ar riine chun tacht ar réiteach ar an gceis seo. Agus bhfuil am reintas na multi-réitig a phlé le a thuil. Mar hampla, ag díú ar an dagas gaelteachta agus ar arnáil na gaelteachta. Tá míid a caiintear scoileanna beaga íor gúilta agus mar sin de bhí lúntas tagas gaelteachta an de bhúntóirí curach deire leis na lúntas ar fad. Tá buchas le dia plan I dachas don gaelteacht forbreithe an rainn I dachas plan a bhfuilm go háard ach Da dua brescia ag bint leis sin de bhúntóirí agus búr bhanistíochta le sin a chur a bhaim, tá sé inám na lúntas tagas gaelteachta de bhúntóirí atá in san scéim ahantas gaelteachta a thuútareis agus iad a thuútareis mar gan bhíl. Maidir le scoláireachtaí, becheart go meid scoláireachtaí tríú levéal ar fáil, faoi mar a bhí scoláireachtaí tóirint ar fáil ar feag na mblianta, ach nuair a tháinig an tatharú ar chósaíocht na míochta curach deire leis na scoláireachtaí sin ar fad. Tá brú úfásachán de vicléin óga agus iad a taistil go cáracha ón gaelteacht chun bheith na múntóirí. Tá sé róchasta sa chróáda agus a numad brú a buint leis sin. Maidir leis an panéal atá lúta mar bhain réitig. Bhí mé féin am phríomide óga néidir na dó limnach agus instan néchadí bhí le héad a fanéal a gahar limní bhí mar scoil féinnig an an páirteán. Ní hamháin go réiteach atá an agus Deis úntach glórbhar atá an de bhúntóirí óga taithí éagsúla áil is scoileanna síntreacha, scoileanna seoisreacha, is scoileanna de bhuachalí, scoileanna de chalíní, scoileanna cóidachas, gael scoileanna deis, scoileanna carach, scoileanna faoin tú. Faint siad taithí na mblianta in éon bhliain amháin nó in rá bhliain I ggóras stáile héad agus bíonn siad níos fearr mar bhúntóirí dá bhar. So is réiteach é sin gur féidir a chur ar fáil ar bhain gar fréimhseach agus bechearta é dhéanamh láthreach agus mollam go níon fia sin. Maidir leis an cuasaí íormhan scoilíochta. Chur an aspa múntóirí ag levéal na híormhan scoilíochta in an ghaol chláistí. Ní hamháin isteach ar an dagas agus ar an bhoghlamatá siúts rang ach buineann sin na cosa ó halamh de ítas na scoile. Tá míid más féidirlinn teachtar bhúntóirí, tá míid teachtar bhúntóirí beidir nach bhfuil éanaach go gaelan eco chun ábhar a bhúna. Tá ráigh an bríomhide an bhaint tú múntóir fisice chun fisice bhúna tríomhéarla, nó an bhaint tú múntóir fisice nó an bhagan tú na daltaí gan múntóir fisice. Agus so tá míid ag buint na cosa de ítas na scoileanna sin nuair atá orin múntóirí churisteach ann nach bhfuil éon chumas a cosa réige. Tá réiteach ar sin. An réiteach atá ar sin ná an máisteacht garamú san na dachas atá ar fáil faoi láthair in scoil na héir na ngáileh agus go gurach gáfa speisial leis an mbliana agus fáil tíimiid riimi sin don phleanna dachas gaelteachta a le héad de cháilíocht a bheith ar fáil I mleachlíonn nó an iarthar na tíre I gceantas na hallscoilna faoi scá ceantas na hallscoilna sin.
agus fein tú rá lúch, fein tú múntóir le gaeilge, múntóir atá ábalta múna trí gaeilge, agus atá ábalta ábhar a bhúna trí gaeilge. So goig tú gá lúch, ach go man term caimid fichant seo mar réite gur ceis na gaelna. Caimid arnáil na gael scalíochta, ag an mun scalíocht, well ag an réib scalíocht, an bhun scalíocht, agus an ír bhun scalíocht ach go háirithe a orbert sa tír seo. Le go méid sa bhean terma, múntóirí atá inúil ar an gaeilge agus ar an dagas trí gaeilge ar fáil don arnáil ar fad. Agus mar an dhéanamid clan náisiúnta de orbert an réile dachas a chur le chéile leis na partnéirí cuí, well, an sin táimid ag maga faoin ár danga, agus táimid ag ligantar an ghuilimid i déanamh rodéigen nó nach ghuilimid ach chur an sopan áit na scúibe.